Halo semua, selamat datang di Apotek Channel. Di video kali ini, saya akan membahas informasi singkat tentang obat yang bernama obat batuk cap ibu dan anak. Sebelum melanjutkan, perlu diingat bahwa video ini hanya bertujuan sebagai informasi umum saja, dan sebaiknya Anda selalu berkonsultasi dengan dokter sebelum memutuskan untuk menggunakan obat ini. Obat batuk cap ibu dan anak adalah produk herbal tradisional dari Tiongkok yang sudah lama ada di pasaran dan dipercaya sebagai solusi alami untuk mengatasi batuk. Obat batuk cap ibu dan anak adalah obat yang diproduksi dari bahan-bahan herbal alami seperti licorice, daun mint, madu, dan beberapa bahan lainnya yang bermanfaat untuk kesehatan pernapasan. Akar licorice dikenal sebagai pereda batuk alami yang membantu mengurangi rasa gatal di tenggorokan. Sementara daun mint dan madu memberikan efek sejuk yang meredakan tenggorokan yang sakit atau iritasi. Manfaat utama dari obat batuk cap ibu dan anak adalah membantu meredakan batuk, baik batuk kering maupun batuk berdahak, serta meringankan sakit tenggorokan. Jadi, kalau tenggorokan Anda terasa gatal atau ada lendir yang susah dikeluarkan, produk ini bisa jadi pilihan. Untuk dosis atau cara pemakaian, obat ini tersedia dalam bentuk sirup yang bisa langsung diminum. Untuk dosisnya, ikuti petunjuk yang ada di kemasan atau sesuai anjuran dokter. Biasanya obat ini bisa diminum 3-4 kali sehari dengan takaran sesuai dengan usia pengguna. Dalam penggunaan obat seringkali menimbulkan efek samping yang bervariasi pada setiap orang. Jika Anda mengalami efek samping yang berpotensi berbahaya, sangat penting untuk berkonsultasi dengan tenaga medis. Dalam beberapa kasus, obat batuk cap ibu dan anak dapat berinteraksi dengan obat-obatan lain, sehingga penting untuk memberitahu dokter tentang semua obat yang sedang Anda gunakan. Sebagai kesimpulan, obat batuk cap ibu dan anak adalah obat yang efektif dalam meredahkan batuk, baik batuk kering maupun batuk berdahak, serta meringankan sakit tenggorokan. Namun, perlu diwaspadai terhadap efek samping yang mungkin terjadi. Oleh karena itu, pastikan untuk selalu berkonsultasi dengan dokter sebelum menggunakan obat ini. Obat batuk cap ibu dan anak adalah produk obat yang diproduksi oleh Ninjiom Medicine, Hong Kong. Obat ini sudah memiliki sertifikat dari Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM dan telah memiliki sertifikasi halal dari MUI. Obat ini harus disimpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius, disimpan di tempat yang kering, terlindung dari sinar matahari langsung, serta jauhkan dari jangkauan anak-anak. Demikianlah informasi singkat tentang obat batuk cap ibu dan anak. Ingat, penggunaan obat ini harus selalu sesuai dengan panduan dokter atau petunjuk yang terdapat pada kemasan. Terima kasih sudah menonton video ini dan semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk like dan subscribe. Sampai jumpa di video saya selanjutnya.